Үтүө күнүнэн мин аатым Аселия Хаританова, алта саастаахпын. Үчүгэй саака сылдьабын. Дьохсоҕон нэһилиэгэр Таатта улууһа. Мин биир дойдулаахпын, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын, сэрии ветеранын Дмитрий Ананьевич Петров туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Аҕа дойду көмүскүүр Улуу сэрии сылыгар сахалартан суос-соҕотох Албан аат орден толору кавалера Таатта уола Дмитрий Ананьевич Петров буолар. Дмитрий Петров 1921 сыллаахха Таатта улууһугар Дьохсоон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн тулуурдаах, дьулуурдаах уонна бэйэтин кыанар эбит. Уолба сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбитэ. 1942 сыллаахха кулун тутар ыйга тылланан аармыйаҕа барбыта. Ити 65 танковай биригээдэҕэ пулеметчигынан сылдьыбыта. Сэриигэ элбэх хорсун быһыыны көрдөрбүтэ. Фашистартан Белоруссияны, Польшаны босхолоспута. Сэрииттэн иккис группалаах инвалид буолан дойдутугар Тааттаҕа эргиллэн кэлбитэ. Үйэлээх олоххо олорон ыарахан ыарыытын өлбүтэ. Билигин Дьохсоҥҥо сынньалаҥ пааркатыгар Дмитрий Петров памятнига кини аатынан уулусса баар. Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах фестивальга биир дойдулаахтара Дмитрий Петров туһунан Алания уола Миитэрэй диэн дьүһүнү көрдөрбүттэрэ. Биһиги үгүс төгүл албан ааттаах геройбутунан киэн туттабыт. Болҕомтоҕо тиийиммэхтаах.